KNR-ip Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutilerpaa Annuffiup. KNR præsenterer i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiup. Annuffiup. Ilaannikkut imminut oqarfigisarpunga: Ammaaliaa, suutavaannitorpallaarujussuaqaatit, asu tassa. Torraqutaa, Ammaaliamik ateqannginnama. Taamaammat qanorsuarluunniit suutavaannitorsinnaavunga. Ilaa torrak. Massakkunaasiit tassa tallimanngorninngoqqeriikkatammat Annuffiup toqqaannartumik aallakaatillugu aallartiinnaqaagut, taamaaseriarluta videot toqqaannartumik tassa saaffigissavagut. Taakkulu oqaasertai imaapput: Qaqqasiortartorsuaq qaqqasiorpoq. Nunap nutsuinera takorluukkagut allanngortittarpai. Taavalu imminut takulluarumalluni atortorissaarusersimavoq. Aamma sikumi qaqortumi susoqarsinnaavamita. Kiisalu naggataagut nuna apa. Takanna. Atortartortiarak. Tassa majuarpoq. Majuarallalluni. Allaqa. Boo. No! No! Tre, nu! Sorlermita ila ajugaaniutivinnermut peqataassava? Videot nuiseqqeriarutsigit SMS-ersinnaanersi ammassavarput, aamma ilissi maani studiamiittusi SMS-ersinnaavusi. Taavalu takoriartigit. Tassa majuarpoq. Majuarallalluni. Allaqa. Boo. SMS-eqattaarsuataarniaritsi. Aamma periarfissanik ulikkaarputit, tassa Facebookerput alakkarsinnaavat, tassani videot unammisut takusinnaavatit, aamma videonik nassiussisinnaavutit Facebookitsinnut, imaluunniit aamma nittartakkamut, tassa WeTransfer immaqa allaqqasoq takusinnaasimassavarsi. Tassani aamma nittartakkami aamma allami isiginnaarsinnaavusi, tassa KNR-ip nittartagaani, tassa Annuffiup aallakaatitat tamaat isiginnaarsinnaavat. Massakkut videot qulingiluat ajugaaniutivinnermut ingerlaqqinnikuupput aamma unnummut qulinngortussaapput siunissamilu ilaqqittussaallutik. Taakkua videot decembarip qulingiluaani 30.000 kronit unammissutigissavaat, 30.000 kroninnakkaannilu sujumagaanni, sujumagaanni. Takulaariartigu. Kisianni illit mamaannarpaaviuk kalaalimerni? Aa, kalaalimerni mamaannarpaavara Suttu. Illimmi? Uanga Ammassak. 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 Ajugaaniutivinnermut ingerlaqqittarput, tassa decembarip qulingiluaani ajugaaniutivinnersuaq ingerlanneqarumaarpoq. Tassanilu 30.000 kroninnattoqartussaavoq. Juullimi sutaarsuppit? Illit? Videonik nassiussiffissat nuissajunnarsipput. Aamma aajuna unnummut videop ajugaasup tassa akissarsiassaa, tassanilu Tele-Postimmut pisissutissaq 5.000 kroninik nalilik, tassa taassuma ajugaasup videop akissarsiassarivaa. Illillu videomik illersuillutit SMS-ersimasoq aajukua periarfissaqarputit, makitaasinnaagavit unnummut 3.000 kroninnallutit, tassa makitaasup pissarivai. Taamaammat allaqattaarsuataarniaritsi. Massakkut allamut saassaagut, tassani angutit arnallu akornanni pisartut ilisarnartut pillugit inunnik apersuinikuuvugut, naapitatta apeqqutit qanormita akisimassavaat, takanna. Anguteqarpoq aalajangersimasunut pikkoriffilinnik, kisianni oqaatigiunnianngilara sunaanersoq, aamma arnaqarpoq angutit suliassaanik pikkoriffilinnik. Ila, akissavara, oh my heart. Arnat pikkoriffeqartukuluupput, illup iluani suna tamaat suliarisinnaavaa, suliffimmi suna tamarmi suliarisinnaavaa, assigiinngitsorpakuluupput. Immaqa illup iluani ernerusut suliassat ilimagaara, naluara. Immaqa suliaqarsinnaaneq, eqqarsarsinnaaneq oqaasinnguisinnaanerlu. Aa, ukiaq tassa naligiissitaalernikuugami, kisiannimi immaqa arnat iggarinnerupput. Oqallorinnitik pikkoriffigineruaat. Kaagiliornissaq. Biilernerinissaal. Naamik, immaqa arnat siammasissumik oqalunnerusarput. Itinerusumik eqqartuisinnaaneq assigiinngitsunik. Angutit. Angutit aamma pikkoriffeqartukuluupput. Soorlu uiga pikkorittukuluuvoq asaasarpaa aamma. Immaqa sanalunnikujussui. Oqimaatsukujuit. Tassami tamarmik taamaapput. Oqimaatsulerineq. Immaqa angutit pinerraannerusarput arnaninngaanniit ila taamatut pikkorinnerusarput. Uaa. Isumassarsiullaqqissorujussuupput angutit. Tassami qanoq oqassuunga. Suu naluara sunaasanersoq kisianni taanna oqaatigereera soorlu. Aserfallalaarnikut suliaralugillu assigisai kaata immaqa atussallugu nuanneq. Naatsukullammik oqarsinnaapput imartuumik. Piarisaqattaallutik soorlu taamatut. Nuannersumik. Drama queeniunatik. Naa. Tassami naluara sorliit nammineq oqaatigissanerlugu ilaa. Soorunami pikkoriffeqarpugut. Igasinnaaqaanga. Erngorterineq. Taavalu immaqa iganerlu. Amerlaqaaq. Tassami. Aalajaallunga sulisinnaagama. Suu. Suna. Oqaatigisinnaanngilara. Imikkullarakkunnaaqinara. Kammanik imaluunniit inunnik oqaloqatiginnilluarsinnaaneq pikkoriffigivara. Qavi. Qujanaq. Apersukkatsinnut qujanarujorujussuaq. Maanna videonik takusaqalerpugut, ilissi isiginnaartartut videot nassiussuunnikuusimasarpassuasi unamminermut peqataanngikkaluartut takutikkusukkatsigit takulerpagut. Takanna. Hallo. Taimi illit inuppiluk. Ataata. Apersukkatsinnut, videonut, qujanarujussuaq nassiussimasassinnut. Massakkut takusaqalerpugut, immaqa ilisarissajunnaarsivarsi, Kunngu takuleratsigu, tassaana taanna arnaq anusinngujuillunilu tunniutiinnajaajutsorsuaq. Tamatumuuna Kunngu kammanilu Moortat sulerisimassappammi aasiit, isiginnaalaariartigu. Will always love you. Will always love you. Saqqummiutereerpisi? Ja. Uani. Noortammut tulluutinngillat. Nå. Qujanaq. Bye. Nej, maani seqqik. Aa. Okay. Ding dong. Inuuissiortoq pilluarit. Happy birthday, surprise! Sugavit? Sooq? Kina? Orlugama ussi. Maani ringiuteqarpisi? Nej, maani seqqinngilagut. Aija. Suunuttoqqavunga? Immaqa. Kungulliaasiinuna orlugami aput kiinnaminiittoq tupigianngitsoorsimagaa taamaasilluni nuuttoornini nalullugu. Massakkut videonik taasisinnaanersi nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq tallimat tungaanut ingerlarusaassaaq. Taanna tikitsinnagu SMS-ersinnaanersi periarfissaatillugu videot toqqarsinnaasasi takoqqilerpagut. Tassa majuarpoq. Majuarallalluni. Arlaqqaaq. Allaqattaarnissinni massakkut videonik allanik unammeqataanngitsunik takusaqalerpugut. Taakkua ilissi isiginnaartartut nassiussimavasi. Takunna, takanna. Tassa. Unaasi. Taka, taka, taka. Narik. Utimullu. Utimullu. Mama. Ii. Kimmikkaaqataqaanga. Massakkut pisarnitsitut studiamut nuussaagut, tassa imaappoq studiami unammisoqalerpoq. Tamatumuuna ullumikkut pulaartorissavakka Tupaarnaq aamma Pilu, tamassa qaqeriarlusi. Ersaartaatilaarniarsigit. Taava taakkua unammissavaat Kim aamma Jenseeraq. Qaqeriarlusi tamassa. Apersulaaqqaassavassi aallaqqaammut, ilissi erinarsortartuugusi arlaatigut pilersaaruteqarnersusi aperissavassi. Ja, tassa, ja, unnugu appisimaalaartussaavugut katersortarfimmi. Aalukkullu. Marluullusi. Ja, marluullusi. Ja. Pissanganaq. Ja, nuanneruna. Ila. Yes. Tassa ilissi aamma illit Jenseeraq nipilersortartuuvutit erinarsortartuullutillu. Illit arlaannik pilersaaruteqarpit? Ja, tassa decembarip 30-ani uummakkullu Katuami Artist Koncertimi nipilersortussaavugut. Tupaarnaq peqatigalugu. Erinanartorpassuit. Kimmi, illit aamma rappertartuuvutit. Kisianni unnummut allamik aperilaarniarpakkit allamut tunngasumik. Nuannaartorinnitsorpassuaqarsimassaasi, kisianni aamma illit nuannaartorisaqarsimassaatit. Soorunami. Kinagooq. Tassa naapitaqarnikuuvutit? Aap, ukioq manna Akisuanerit festivalertuartoq, arfininngornermi uterpunga Simon Lynge naapikkusunnerpaallugu, tassa itaama tassa oqarpunga: Naa, uanga Simon Lynge ullumikkut ilassillugu assileqatigisariaqarpara. Taava tassa tallimanngornermi takugaluarpara, taava kisiat soorlu ittooriusillugu. Arfininngornermi tassa aalajangeqqallunga. Takugakku toqqaannaq tungaanut sapiinnerpaallunga oqaluutilaarpara sivisuumik ilassillugulu assileqatigalugu. Torrak, tassa tusaamasagaluaraangattaluunniit tamatta ittoorsinnaavugut. Maani massakkut kisianni Tupaarnaq, illit ittoorpit? Immannguaq. Immannguaq. Nå, pinnguaatissarput tikeriarutsigu aajukua takusinnaavasi napparnikuupput puuguttat marluullusi, tassa imaappoq iligiippusi, ilissi iligiippusi, taava immissinnut unammissaasi. Periarfissaq minutsit marluk atussavarsi. Aajukua sattaatissasi. Arnani ilissi nammineq aalajangissavarsi kina sattaateqassanersoq. Ilissi aamma nammineq isumaqatigiissutigissavarsi kina sattaateqassanersoq. Ataaseq sattaaseriarluni aappaata oqaluttuutissavaa arsaaqqamik eqqoriartillugu saamimmut, talerpimmut imaluunniit qeqqanut nammineq ilissi aalajangissavarsi. Taava kaavisilaariarlusi Tassa uanngaanniit aajuna killeq takusinnaassuarsimaagariarussi taava aallarteriaannanngussaagut. Aalajangeriarussi utaqqiisaa arlarsi kina sattaateqassanersoq. Tamassi arsanik qulinik pissaqarpusi. Ukulu tallimaannaallutik. Tassa imaappoq periarfissaqarpusi marloriaammik. Taamatut oqarsinnaavugut. Amerlanernik uppisitsisut ajugaassapput. Paasinarpa? Aap, yes. Paasinarpoq. Torrak, arnat siulliusarmata, siulliutissavagut. Aap. Uunga aajuna killeq. Aap. Tassunga-riaruit. Taava arsanik tuniorassavat illit. Tre, to, en-eruma aallartissaasi. Ikkutinnerpa? Aap, ikkutiinnarpaa. Taava isiginnaartut illersuersuaassaasi tamannguat aamma ilissi. Kaavisilaariarlugu. Nå. Pingasoriaq kaajallatissavaat. Tusaasaqarnias. Siutikassa. Nå, aat. Kaavisilaarlugu. Paatsiveerussarparput Artulumiaa. Aap. Taava tassa. Tassa. Oqaluttuuterianni. Ajunnaq, siumuinnaq. Naamik, uninngaannarlutit. Aa, uninngaannarlutit. Aajuna, aappi. Tassaniinnarlutit. Assut, aat, ammuusassua. Ima taanna. Aap, ajunnaq. Aap. Aap. Jaa! Jaa, taava. Taava tassa minutsit marluk periarfissarivarsi. Taava, ungaamilaarlutit. Aap, aap, aappi. Nu. Okay, munerulaala. Aamma tassuuna. Aap. Yes! Marloraarput. Taava tassa. Naatsorsukannertarpa ilitsersuisua pikkorippasingaarami. Ala, eqqunngajaippat. Arsaatisi tallimaannanngorput. Sisamaannanngorput. Yes. Eqqorpat. Marluinnanngorput. Uniorpaa. Arsaatisi marluinnanngorput, uppisitassallu suli marluullutik. Tassuuna. Hej. Arsat nungupput, sattaatit peeriarukku, ersaartaatilaarniarsigit. Massakkut angutinut saariarutta. Tassani kinami taanna sattaasilersoq, Kimmi sattaasissaaq. Mikinerugama. Mikinerugamigooq. Isumaqatigiinnerminni taanna tunngavilersuutigisimavaat. Taava tassa ilissi aamma periarfissarivarsi minutsit marluk unammineq tassa sivisussuseqassaaq ilissinnut. Tre, to, en-eruma utoqqatserpunga. Tre, to, en-eruma aallartissaatit. Kaavisilaariarlugu, pingasoriarlugu. Ataaseq, marluk, pingasut. Aap. Tassa tre, to, en, nu. Aallartippusi. Ata, eqqungajaippat. Siumut ila unga. Katsi. Aap. Akornannut. Tassa suli taakkua uppisitaqanngillat. Aamma qeqqanut. Masakkortunerulaamik. Aap. Aamma tassunga, tassungaannaavissoq, arnaq nakernerorpasingaarami. Aap, tassunga. Sakkortuumik. Suli eqqugaqanngilatit, qaa assut, Kimmi. Ala. Ungami. Aap. Aap. Akornannuinnaavippa tassa immaqa susaalerpoq. Arsaatisi pingasuinnanngorput. Massakkut marluinnanngorput. Suli susaaqqavusi. Aap. Tassa paasinarsipput kikkut ajugaanersut. Susaarput. Tassa. Aappi. Ajugaasullu arnat Pilu aamma Tupaarnaq pilluarujussuaritsi, aajuna Katuamut pisillutissaq 750 kroninik nalilik pilluaritsi. Ilissi qujanaq peqataagassi, aajuna Bryggenimut nerissutissaq 100 kroner. Qujanarujussuaq. Ingikkiartuinnarsinnaavutit. Tassa massakkut takusaqalerpugut ilisarisassinnik Tassalu video ajugaasup tassa decembarip qulingiluaani ajugaasup akissarsiassarsua. Takanna. Suna illimmi mamaarnerpaavit kalaalimernit? Uanga kalaalimernit mamaarnerpaavara Tuttu. Illimmi? Uanga Ammassak. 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 Ajugaaniutivinnermut ingerlaqqittarput, tassa decembarip qulingiluaani ajugaaniutivinnersuaq ingerlanneqarumaarpoq. Tassanilu 30.000 kroninnattoqartussaavoq. Juullimi sutaarsuppit? Illit? Ulloq taanna qanilliartuaaq, pissanganarsiartuaaq. Qanorli aamma unnummut videomik nassiussinikuulluni pissanganarnerutigaa. Taakkununnga unnummut videonik nassiussisimasunut pissangasaarilaariarta. Taakkua tallimat akornanni pingasut toqqarneqarnerpaasimasut takulerpagut, aajukua. Tre, nu! Boo. Thank you. Videoni taakku pingasut akornanni ajugaasuuvoq, video ataaseq tassalu taanna video normoqarpoq. Tre. Videomik. Boo. Videomik ajugaasoq oqaluupparput. Kinami taava una? Hallo, Kimmi. Hallo. Hallo, Kimmi. Hej. Videomi-una susoqartoq? Ikinngutsitsinnut Tinannguakkunnut pulaarluta optikeritut atuarnikuugami taava misiliutigisartagai sarussat assigiinngitsuugami. Tarrarsuuteqanngereermat imminut mobilimut qiviarniarlugu sunaaffa immiussisoq. Taamaasilluni pinngornikuuvoq taanna. Torrak, pilluarujussuarit unnummut ajugaavutit. Qujanaq. Aajuna Tele-Postimut pisissutissaq 5.000 kroninik nalilik. Yay! Tassa ilinnut nassiunneqarumaarpoq, qujanarujussuarlu nassiussigavit. Aamma unnummut tassa SMS-ertut akornanni makitsinikuuvugut, tassalu taanna allagartaq sumut ilisimanerpara takulaariarlugu. Taanna 3.000 kroninnappoq, tassaallunilu Nuumminngaanneersoq. Taanna arnaavoq, aajukua pissai, nassiunneqassapput tassalu Nielsine Vitalin. Pilluarujussuarit aamma illit, qujanarlu SMS-eravit. Tassa unnummut annuffiunngilaq tamaanga killeqarpoq. Tallimanngorpat takoqqikkumaarpugut, isiginnaarluarisi. KNR-p, Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutereerpaa Annuffiunk. KNR præsenterede i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiunk.